Nyob zoo nej txhua leej txhua tus thiab uas hnub no nej tseem los koom kuv Aib Yeej tshooj ntawm no thiab. Ntawm no kuj yog lus pab kaj nws hais tias kuv yuav tso ib zaj neeg tawm tshiab tom ntej no los rau peb tau saib yog nws kuj muaj lub npe hu hais tias Tub Ntsuag thiab Nkauj Nab. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau npaj siab los saib kuv tshooj neeg no seb nws ho yuav mus li cas thiab puas lom zem li cas na yog. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug rau nej cov uas twb caum pab kom tiv tam thiab kom like rau kuv tshooj ntawm no los yam uas ntev kawg nkaus lawm thiab yom. Tiam sis tshuav ib yam uas ib co nws kuj tau saib tiam sis kuj tsis pab tiv tam rau kuv tshooj no kiag li thiab yom. Yog li ntawd kuv tshooj no kuj tsis txawj ntau 1000 leej kiag thiab. Yog li ntawd kuv tsuas thov kom nej pab tiv tam rau kuv tshooj no kom ntau 1000 leej sai sai yom. Yog li ntawd peb mam li npaj siab saib uas tshooj neeg Tub Ntsuag thiab uas Nkauj Nab ntawm no seb nws ho yuav tawm los tau zoo li cas yom, seb nws ho yuav zoo saib los tsis zoo saib na yom. Yog li ntawd kuv thov caw tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, nej txhua leej txhua tus tsis hais tus hlob tus yau los yog uas nej nyiam saib cov kab tus los ob di no thiab yom. Txawm tias kuv ua tsis tau laib zoo los thov zam lub txim rau kuv thiab, vim hais tias kuv nyuam qhuav xyaum ua tsis ntev no xwb ces kuj ua tau laib txhav txhav thiab yom. Yog li ntawd, thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav los koom rau kuv tshooj no, txeeb kev lom zem ua ke mus rau kuv tshooj no thiab. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv ua ntu zus mus thiab. Yog li ntawd, kuv mam li rau siab tshaj plaws txiav tshooj neeg uas Tub Ntsuag thiab Nkauj Nab ntawm no kom peb tau saib mus rau yav tom ntej kom sai li sai tau tom ntej no yom. Yog li ntawd, lub sij hawm los nws kuj yuav tag rau ntawm no lawm thiab ces kuv thov hais tias nej koom rau kuv tshooj no yuav tsum pab kom tiv tam rau kuv thiab kom like rau kuv thiab, saib lawm los pab kom like thiab kom tiv tam thiab yom, cov tsis tau kom tiv tam na yom. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.